que puedes hacer casi instantáneamente para traer calma a tu cuerpo. Que hay que tener una hidratación adecuada. El peso de su cuerpo en kilogramos dividido por el número 7 igual a vasos de agua. O el peso de su cuerpo en libras dividido por el número 16 igual a vasos de agua de 8 onzas. Así que esa cantidad de hidratación adecuada activa la creación de ATP. El ATP es la molécula de energía del cuerpo y no se puede crear sin agua. Es imposible. Una de las cosas que más tranquiliza el cuerpo es el ajuste quiropráctico. El ajuste quiropráctico yo lo he practicado por mucho tiempo